Horas amanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pamorahok kita mangurupi hita di pangradiota di jamita nanang si patol hasota di partangyangan sengoni nang di parmingguan si ganu minggu. Di tikion di video nang patol hason nami tu hita pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita di napara di jamita hita ima tu jamita di hari Minggu tanggal 15 Maret 2026 turpuk jamita Minggu sian Efesus bindu 5 ayat walu sahat ro di ayat 14. Surat ni Apostol Paulus tu Efesus bindu 5 ayat walu sahat ro di ayat 14. Luk takka samanginang hu pahusor-husor hami turpuhon oma di pikiran nami na mungkin boi mangurupi hita. Na perjulu takasdo di boto Apostol Paulus kondisi ni huta Efesus, huta na belga, hobartusi rupani di habalgaon ni hutai, di sido nang berane karagam rupani aka hamajuon termasuk matu aka parsombaon. Jadi masyarakatnya sangat majemuk. Kudang aka hamajuon songon hutana belga alai hobar tu sidotong godang aka pangalaho na hobar tu hamajuoni boi ma tadok rupani ada yang positif tentunya tapi pada umumnya negatif haholomon alanya kahamajuoni jala songoni nang aka peribadahan persobaon tu aka dewa. Jadi di tikion tekas di patolhas Apostol Paulus suratna taringot tu status ni aka nong porsea di ayat walu ai naholom dohamuna jolo ninna dang rupani didok di bagasan haholomon alai naholom dohamu najolo. Na paduahon idaul tama di hata padohan ni ibana dia ayat waluon macai perlu dihita ima taringot tu keterangan waktu di pandohan najulu alai tir dohamu anggo nuaing dulu dan sekarang najulu dohot nuaing mulidok pison keterangan waktu najulu pasti dodang menunjuk pada satu masa tertentu, pada suatu tahun ataupun masa pemerintahan tertentu, manang partikian pada narobi tang songoni. Melidok najolo rupani aina holom dohamu najolo tang menunjuk tahun, menunjuk hari, bulan dohot partikian masa tau sedia alai na menunjuk kondisi andorak so di bagasan Kristus. Andorak so sinondangan ni haporsiaon tu Yesus Kristus. Ido najulo. Jadi tang tardo kitong tiki narobi, manang pada narobi. Di tiki ni Tuhan Yesus pe molo so manjalo barita nauli ido pe manang dang porsea di Kristus Yesus tardok doi najulo. So ngonido nang keterangan waktu nuaing manang di bahasa Indonesia sekarang dang tuduhon rupani partikian perjanjian baru manang partikian tahunon tahun manang partikian sadari di jahana sida surati dang menunjuk tu si alai menunjuk tu kondisi do di si di jalo manang di si porsia tu Yesus Kristus nungabe di partikian sinuaing na yang baru dulu dan sekarang. Jadi keterangan waktu dulu itu bukan menunjuk pada tahun tertentu atau masa tertentu, tetapi lebih menunjukkan pada satu keadaan status sebelum percaya pada Kristus Yesus. Karena di dalam Kristus semua telah dibaharui. Menunjuk waktu sekarang pun bukan waktu hari ini, bukan waktu ketika itu dibaca surat itu, tapi menunjuk pada waktu yang baru saat sudah percaya
pada Kristus. Dulu diingat posisi nami oddo hami. Untuk sadar diri sekarang bagaimana? Tok saunari songon dia nama. Ide benar dok dison parange dung di bagasan hati uron. Manang dung tiur di bagasan Tuhani. Mangihut matusi ayat sia ay nasa habasaon dohot atigoran dohot hasitongan ido parbuenina tiur. Jadi dung di bagasan hati uron ada bukti nyata. Parbue na hombar tu lomoni rohani debata. Tak kasih hamuma manang dia lomoni rohani Tuhani. Molo ditiki haholomok kita. Tang boy mangatusi lomoni rohani Tuhani. Dung di bagasan hati uron taatusi malomoni rohani Tuhani. Alay boy do hita manadikon hati uron itu penang taatusi. Hata manang lomoni rohani Tuhani. Alay molo di kondisi haholomon sama sekali tangadong taatusi ahado lomoni rohani debata. Alani de benarikot hati uroni. Asa taboto dia do nahobar tu lomoni rohani debata jala ima tahanguluhon. Mangihut muse molo dung taingot kondisi saunari. Dulu aku beda, sekarang beda, sekarang yang baru. Molo dung taingot doi tahu diri posisinya rupani manang kondisi keadaanna tahu diri. Jadi unang masaur hamu tuaka ulaun haholomon. Na swada parbuena picak kamu ma akai tagonan. Artinya unang beta tadikon hati uron. Ala neng berengota datang di terpuhon molo tahu buku tu epistel hidup itu pilihan. Saul punya kesempatan untuk memenangkan hati Tuhan dengan melakukan kehendak Tuhan. Tetapi dia memilih untuk tidak taat yang berkelanjutan. Gabe di ujungnya tengok mah ditadikon to di ibana. Di sini tadi to di ibana berarti ibagasan haholomondo ibana. Alana di bagasan to di ido idauta hati uron. Atau hidup pilihan. Tapi lisonari. Mangulu di bagasan natiur manang mulak dope tu haholomon. Ala nunga dipe baru hita status nunga nem baru. Jadi nasihat mangihut tu puda na mangihut rupani alai gabe patardui saluhut na tinaruan na teori ay nasa naung dipapatar tiur mai dampak ni kesadaran ido. Jadi anggo di pikiran nami na perlu ingot ise ho na julu alai ingot ise ho sonari. Na julu di baru gabe tu si sonari ima di bagasan Kristus Yesus. Na jolo haholomon sonari ala ni Kristus di bagasan hati uron. Berarti hati uroni ikon marparbue songon ha maulia teon ni roha naung pindah hita sian na jolo. Manang naung ditogu hita sian na jolo. Tu naim baru ima hati uron. Jadi parbue ni hati uroni ima ulaon hati uron. Ulaon akka nahombar tulo moni rohani bata. Alai i muncul dari kesadaran pilihan naung ditubs dau sonari. Jadi paham betul kondisi saat ini. Di pikiran kami jelas kita ingin melihat bahwa siapa kita dulu dan siapa kita sekarang. Dulu kita adalah kegelapan dan sekarang menjadi terang di dalam Kristus Yesus. Sebagai yang sudah menjadi terang harus menerangi dengan sikap yang benar, dengan segala perbuatan atas kesadaran posisi aku telah berada dalam terang untuk segala perbuatan yang benar seturut kehendak Tuhan. Ima pikir kami amanginang anggiat bui mangurupi hita.